Boro. Evo ga. Najstarijega, kud najstarijega. Ajde, vidite, možeš čast. Da, evo. Imate pravo odabrati oružje. Dobro. Pušku. Hoćete sablju ili mačku? Panđaru. Nema. Nemojte ni pobasiti. Uzmi stolac. Boro, stolicu. I jedan i drugi deda u staroj austrijskoj vojsci bili na konju i sablji su imali. First question Basta, is, jesi ti slažeš, volite? have you ever done fencing before? Ne znam ja baš. On se mora čast, vlastinu čast mora se čuti. jako važna. Have you got medical insurance? Imate li zdravstveno osiguranje? Zašto on ne može? On je da se on sablicu zadrži. Ima dopust. Zašto je on skinao prstu? Pa to ga štiti malo. Obuci ti taj prstu. Prije nego se stavite masku. Ovo. Staviti...